kọ́ ẹ̀gbọ́n ló ti kú. Kí ló kú wo ló pa ẹ̀gbọ́n rẹ̀? Ikú jẹjẹ ni. Alájẹ tó bá lè gba òtí ìgbà mi. ọmọ ìfọdà kí ni mo jẹ kọ́ padà wá. Aládé irọ́. Pàtẹ́kẹ́ ni mo rí àdúgbò ògbómọ kò fà ọmọ yín ọmọ àpamọ kábíyèsí ìlú wa yìí. ọmọ àgbà ni kì í ṣe ẹran àgbà tó túmọ̀ sí pé késekése nìkan ní dá láàrin ayé igi nìkan ní dá láàrin ọgbà. Tó o bá rọ kẹ̀kọ́ kan wálé ìṣúná lóògùn ibikíbi tó o bá wà kọjá mi nínú òògùn èṣù náà yóò bí èdè. ẹbí àlàdé ọmọ ìjẹ̀bú yọ wọ́ tí bá tàbí ló bá yọ ẹnì kẹ́kọ̀ọ́ gbúdọ̀ bíbí nítorí ẹni bá bíbí ẹbí àlàdé ṣetán wọ́n bàjá. adìyẹ ní làágùn ọmọọba ìyẹ rẹ ni ò bá ìlú jẹ. ìyẹ lára wèrè adìrẹ òfòwò ní làágùn. nǹkan kan tó ń jọ mí lójú o ńgbà tí ẹni balógun tí ẹni àlàdé pé balógun ẹni balógun o ló ní o balógun o balógun o ẹni ńgbà tó dà lẹ́lẹ́kẹta ẹni balógun pẹ̀yẹ̀ dání ẹni eré tí balógun sá ẹni eré tí balógun sá ẹni kiri kéèyàn fi ẹsẹ̀ etu kéèyàn fi sí gbẹ́rẹ́ kò lè etu ò lè sáré tó balógun ẹ lòdì lẹ. wọ́n bẹ̀rẹ̀ mi rẹ̀ ní kúrá lónìí sábà ní. ní ìdáni kí n tó sọ̀rọ̀ rárá jẹ́ kó lórí àpèrè títí ọba fẹ́ sádà. orí rẹ̀ kúrò.